nonse kumene muli. Lero lino ndakubwereseraninso program imene tikuitcha kuti Pagaraundi. Okay guys, tsiku la lero ndakubwereserani wachibale uyu mukumukumbukira bwino lomwe uyu amene timamutcha kuti Charles Nsako. Munthu wabwino kwambiri oti wakhala South Africa zaka zochuluka ndithu, koma pano wabwerako ndipo kutokota kunyozano ku Johannesburg, life ya Johannesburg. Guys, ine ndikupemphani kuti mukakhala kuti mwapita kumudzi kaya mwapita kuti kapena kuti situation imene munali mwachokamo muli mu situation ina yabwino kaya ndiyoyipa, koma osazanyoza life imene munayisiya patheba, osazayerekeza. Izizi zapanga Charles Nsauchiwana ndithu. Ndikupemphani kuti mumve nokha zimene walankhula. Zikomo kwambiri, khala ndomwepo. Kumaenda mota wakawa kuenda mota wakawa Mazemba ali polisi kuli mwambani Ansangwa alikuwa kazao awazibongo tipano azama akumao kumaso kansala mene kumaso mwa kujoni andisanga kule akasa wina yetu ndimene mwamveramo amene onde Mr. Charles Nsako achaoimba acha uri sadzabweranso South Africa. Iwo kumene kokwa Mungu ayiwala mwadirire musawerengere kuti adzaponda konso. Panopa akumwa mowa botolo limodzi okha. Munthu uyu timayembekeza onena kuti kubwera kumene wabwera ku Malawi mwina agwirizana ndithu ndi oyimba anzake ndi kumapanga chinthu chimodzi apo ayi apitiriza ntchito zake zija zimene anka mapangano zandale, mwina apangabe chinthu china chake, koma wabalika ndithu ndi apa kunyozano kumene iyeyo amachirira, kumene iyeyo ankamvana kukoma, kumene iyeyo kwamupangisano kupeza ndalama zimene akunjoyeraso. Leno guys tiphunzirepo kena kake apa izizi osamapanga nawo nzauchiwana. Zikomo kwambiri. Tsono apa ndakubwereseraninso nkhani ina imene yavuta Pagaraundi. Bwana mkubwa wa MP wa ku Blantyre, Mr. Suleiman, munthu yutu panopa ndi akupereka thengenenge, akupereka njengunje ku chipani chimene chikulamula pakali pano. Chipani chimene chikulamula pakali pano chafika ponena kuti akamuona MP wa ku Blantyre uyu wachikaladi akumapsa naye mtima chifukwa ndi akumawang'alula, akumawakhadzula, akumawapatsano china chake chinkwiyo chosakhala bwino. Lero lino ndithu munthu analankhula mfundo ina yake yabwino kwambiri ku parliament, ndipo anausa nayo mapokoso chifukwa onse amene ali ku parliament otsatira MCP sizinawasangalatse. Motero anausa ndithu mapokoso kumeneko. Mapokoso anabwera chifukwa chani? Mapokoso anadza chifukwa munthu uyu ananena ndithu kuti bwanji tiwalandire maministers amene anapita kuchikwawa kwa Ngabuko nkukayendera ng'ombe za mwenye. Chinthu chimene chili chovuta kwambiri kumvetsa, kandi kupanda nzeru kwa boma ili imene tinaloli, kandi chani anthu akudya chitedze uko mwamwayi
kopezeka munthu wina okagwira ntchito kumene kuchako kagawa chakuja munthu kuti sali mboma iya sapanga nawo za ndale koma andale athu mwamuti apite kumene kuchako akawathandize anthu andi pamene akutenga maalawansi chifukwa choti apita kukangoyendera ng'ombe basi. Kutengana ndithu president ndi president maalawansi kulowa chifukwa choti apita kukayendera ng'ombe pali nzeru pamenepo. Guys, ine ndikupasani mpata kuti mumve nokha zimene wayankhula mkuluyi ndipo inenso ndagwirizana nazo. Sindidziwa kuti inuyo mugwirizana nazo kapena ayi koma ine kumbali yanga ndagwirizana nazo zimene wayankhulazi. Ndikanakhala kuti mwalowa ndithu yazibonyongo nkanathamangira komwe kukamuthandizira chifukwa ndikupanda nzeru ndithu kumene apanga achipani cha MCP kuphatikiza ndi president wawo Lazarus Chakwera. Tamverani. Thank you very much, Madam Second Deputy Speaker, for the point of order. Madam Second Deputy Speaker, is it in order that we should not welcome back our ministers who yesterday all were in Nsanje visiting cows? When I thought the first thing to do was to visit our brothers and sisters in Machinga who are eating chitedze. Those cows are eating maize sweetened with molasses. Honorable member. When our brothers are suffering in Machinga, have nothing to eat, Madam Second Deputy. Honorable member. Priorities are wrong. Honorable member. When did we start welcoming people when they come into this house? Honorable member for Rumpi North. Mwamumvera nokhatu MP amene akutha kuganizira anthu ena amene akutha kulingalira ndithu za mavuto amene tili nawo. Ndi chopanda nzeru ndithu kupita komwe uko chonsecho kunsanje kuchikwawa aliko ndithu anthu amene amayimirira agriculture. Alipo ndithu anthu amene kuchakuti akanatha kupita kukayendera ulimi umene uchawo kenako ndikubwera ndi report pereka report yawo ndithu report nkumufikiranso president kuti okay ife tinakayendera kwakuti ndipo taona ndithu umene uli motere ngati iye ali ndi mapulani kaofuna kuthandiza kaya ndi nzeru yanji akanadzera mwa anthu amene koma ayitu anoti ndikamutuma munthu ineyo maalawansi salowa funika alawansi ilowe tutanatuna ndithu iwe mbusa iwe tatiyo unali nzanga iwe timapemphera limodzi kuphiri kuja iwe madamu tatabwera mukhale apa inu kodi simufunanso maalawansi basi onsewo ndithu maalawansi akupita ndalama zimenezo akanatha kugwiritsa ntchito kuthandizira anthu amene akuvutika kuthandizira anthu amene akudya zinthu zosayenerera. Okay, yomalizira imene ndakubwereserani ndi ya DPP. Abale athu a DPP zachitika zinde nzamanyazi. Okay, nzamanyazi munthu mukuntotola pa udindo umene anasankhidwa ndi anthu muchipani omwemo ndikukampasa udindo wina omuchosa pa udindo umene anasankhidwira uja ndicholinga choti muzimpanga control bwino. Imene ndiye ndinganene kuti si democracy so yayi. For democracy ndi imene munapanga convention ija ndipo imene ija ndiyomveka bwino koma iyi imene mwapangayi si democracy. Okay, munthuyo anali MP Gladys ndi osaliso anali sorry koma ndi MP wa kunsanje lalanje pa Sorigin uja ali mmanja mwa Gladys. Sorigin Bangula Phokera ali mmanja mwa Gladys. Ndino pokhala kuti president wapita kumene kuchako chinali cha nzeru ndithu iye kupezeka nawo pamalo paja ndikulankhula koma pachifukwa choti wangolankhula amene pachapo inuyo basi kikiri kumuchotsapo iyo kai abale anga DPP imene iyi ndi tisakunyengerereni ayi simunaganizepo bwino ndi bwino mupakonze
kuti kakhale koyamba ndi komaliza osamalimbana nazo kwambiri zimenezi chimene mukuyenera kupanga iniyo pitani pa ground fukanzano ali pa ground osamazipangapanga izizi muononga nazo chipani osamazipangapanga muononga nazo chipani chonde motero guys ndikupemphani pakali pano mumve zimene alankhula mayi Gladys Panda amene ali MP waku Nsanje Laranje. Nsanje Laranje nkati mwa Nsanje Laranje mukupezeka Bangula amene ndi ma trading center amene ndikuchula Bangula kuliso trading center ina imene ikuchedwa kuti Sorigin komanso kuli Phokera. Okay, so tamvera nokha bonda ndibosama kudalitsa iyayi magetsi mwatipatsa kwa Mbenje, magetsi mwatipatsa kunya mitalala. Wiki imene ya president mmamvera ku parliament kwambiri tapempha mbuyo mosemu kuti magetsi omwe onso apite kumpisa manja omonso apite kwati Zola kukhope komanso ndi malo ena a president amene tidapempha. Ndikuthokozeni kuti simudasankhe kuti iyayi MP wakuneko ndi wa DPP chitukosi chipita iyayi. A president chitukosi chimakhala choncho mumadziwa bwino kuti kulikonse inu ndi president wa dziko sinu president wa chiwani chokha iyayi. Ndinu president wa dziko ndi anthu akufunika dzimvetsetsa kuti mwakhala president wa dziko kapondeni paliponse pota chitukuko mkaikapo chitukuko chifukwa ngati simuchika chitukuko bwana chaka chamawa chino chisako chikubwera anthu mukudziwa timangana zitukoso mwatani mwayika ndiye ndikuthokozeni kwambiri. Chachiwiri a president asinyo anga yankhula kale sinyo chimombo njala a president anthu osemu kwaona akufina pano pawa ali ndi njala. Mumaletsa tsankho a president mwanena kale kuti tipemphe pano zinthu zathu tisazimange anduna atiuza choncho. A president inu mube tsankho koma chimene chikuchita ndifuna mudziwa president sanene kwabisa iyayi tikusankhana tikamagawa zinthu kwina kuwapatsa zinthu kwina osawapatsa. Kodi a president anthu anuwa akakuferani tigwira mtengo wanji kodi anthuwa a president ndi wanu mpando uliwonse a president amayika mapando ni Mulungu analola kuti ndiye mukhale mapando nthawi ngati inoyo kuti mafuta amene wawa mwakonse ndi inuyo panopa ndiye tikamene zoti iyayi chakuti iyayi a president njala ili muno anthu asasankhe makoswese onse musanje muno andi achinanga pano pa 600 musanje andi a president andimana kuno a president anga kuno chonde bwana wanga akumbukireni anthu anuwa anthuwa ndi anu enieni awa tikachoka kumeneko madzami pa president vuto amadzi uno ndali kwambiri tukwinga madzami pa abantu titokoze koma progress sikuyenda iyayi chomalizira a president Ntayamweyo bridge a president kufunika kuti muyankhule kuti anthu adziwe kuti tili pati chifukwa anthu ambiri akufa ndi akamadusa ku Ntayamweyo bridge komanso anthu ambiri akamakatchola nyika madzimo fati kuibe ma bridge akumafa chifukwa ndi ng'ona chifukwa cha njala. Chomalizira mwana wanga Khasawane na president achinyamata mukaonawo ngongole zikungoadusa mutu mwayika over 300 billion ya ngongole kuno kusanja president sidafika imeneyo iyayi ndemo padera president kupempheni kuti chonde president anawe ndi anu anthu ndi anu ayang'anireni tithandizeni ambuye khalo zodalitsa akudalitseni zikokambira president. Fala.